Leis an Nollag ag ddroidim linn agus teangan na Gaeilge go mór email an fphobal, tá neart gur féidir lena dhéanaí chun an darád a nascaí le chéile. Tá frasa speisialta sa Gaeilge idir an gá Nollag, agus úsáid seir an term seo agus muid cant faoin tréimhse idir an Nollag tradiisiúnta agus Nollag na man ar an sé lá a bhí anar. Is úsáideach an frasa seála chu sios a dhéanana ar na leitheanta atá muid le ar leitheanta sira tá Nollag hart ach níl na leitheanta sira hart. Tá muid ag smuoinear Nollag atá hart ach ag an am céarna tá muid ag smuoinear na leitheanta ceiliúra a tal teacht sa chúpla lá amachróin agus ag ionsaí ar ihe chenbléna. Na aisiúil eile sa Gaeilge an úsáid seir go minic sa bhí na si an Nollag í. Teaglann é seo úsáid chun míú chuirt do ruderbé agus ceiliúra a dhéanaí agin ar an séisiir. Curí gas ar bhile doch, cían dáthair, si an Nollag í. Cion na frásaí is coitianta a chluisí tú na Nollag chona nó bannachtaí na Nollag ort nó ormh, agus is astruchan é sin ar Happy Christmas. Bé dadí na Nollag ag teacht ar ihe Nollag agus bé na brantanis a le oscailte ar lá Nollag. Cé go le trítar na frásaí mar an céarna, tá fáiríocht na bhrasaí difriúil ó charna bhain den tír go dtí an chéad charn eile, margheall ar difriúchtaí an trí canúint agus blasanna agsúla. Ach idir an dá lena cairde Nollag faoi cheann agus faoi waise chuit.